Asa klembangphi atum kehang pon aputhak kepachun serakji aphan Diphu Ru Semsonsing Ingti Mulberry Thengno along kachesong asai kedeng pon. Tanu Rongphar keso kepangji abangphu keso kechelangji aphan kerap kachohang pon. Dhansiri constituency along pen songve pen karjap dunji abangphu Aldrin Pator pen vote kachohang amei paman pon. Kaziranga District KSA lapen Dolamara Branch KSA atum pen KSU lapen Molsing Terang DTC atum aphan lamvoi kipi. Therepo niphai ingkoi anerkep arni ASA Karbi Anglong Committee atum pen chepatirpi ponsi ASA atum akemang kepachun serakji aphan Diphu Ru Semsonsing Ingti Mulberry Thengno along kachesong asai kedeng pon. ASA Karbi Anglong Committee amaiphi Sangpi Mirson Teronpi pen pherangke athengno kaningje pon ke, ASA klembangpi atum aphan achiklo abainong nangpi nangji pu sorkar atum aphan batai batai choningrilo. Bonta nonpu anta mesen abirta avelang. Nelitum sai kecheklem labang ke timetable ave. Arnisi along ghonta 24 anta nelitum sai kecheklem nang ta dolo. Bonta nelitum achiklo abainong pini anta mesen avelang. Pini nelitum labangso kachesong pon dak Diphu chot kali, Karbi Anglong angkang lapen Assam angkangpi along sitame labangso asai kachesong pon deng pon nangkoklo. ASA Karbi Anglong Committee amaiphi Sangpi Mirson Teronpi pen pherangke athengno pachini pon. Nelitum dharna kedo nangkok alamthe ke lahelo. Nelitum aningkan ningkan lo sorkar government aphan lo kechopi, nelitum ASA atum aphan dormaha ave. Dormaha nangpi nangji lapen sorkari asakori pu nelitum aphan nangmani pon nangji. Labangso ajoine si nelitum batai batai ta chever alam nelitum ningjever nangkoklo. Nelitum akam keklem alam ke nelitum aphan apor ave, timetable ave. Arnisi angbong 24 ghonta akam nelitum klem nangji sitame nelitum aphan nongnam ave. Labangso nongnam kachelongji aphan si pini nelitum ladak ongdung asong chingrum nangji pulo tame kangkir kedok pen ajok la nelitum chingrum bicholo. Lasi pini okol ladak Diphu det kali gut mane Karbi Anglong all Assam anta labangso adharna ke pini pado korilo, ate nongnam kehangji aphan. Nelitum aphan akam dopik kecheng ako ke nelitum aphan oso lapen apai suroksa mate kere jadi aphan nelitum aphan kam nangkoklo. Non ke lason kali, malaria, TB akeso, lapen kaprek kaprek akeso, keso keso angton nelitum aphan training nangpi pon laplo. Sitame nelitum aphan nongnam ave. Lapen si nelitum aphan nangchineklo. Lasi nelitum nongnam longnai, nelitum nongnam sa nelitum nongnam ave. Nongnam mane pi do 300 ave. 300 ave sitame nelitum 1000 longle, 2000 ave. 2000 tangka kosonsi nelitum hem de si kodor ipo. Nelitum achor do, osomar do, so si do. Bang bang ason thakthak si nelitum ta gari dunduk, osomar mesen pacharliji aphan. Lapen mesen hem arit kelongji aphan, gari kelongji aphan. Sitame nelitum ke ASA pu ta emhang si papan. Lapen nelitum aphan ASA aphan nelitum medical atam sitame nelitum aphan adim ave. Nelitum aman ave, hot man ave. Nelitum aphan aman apreng ave. Nelitum aphan ASA hem nangji pu kethang aja dingpiklo sitame labangso ASA kesangji ahem ASA phubor nelitum aphan. Lasi nelitum aphan non chiklo jon along 28,000 tangka nelitum aphan nangpi nangji. Lapen corona akeso nelitum si lang gunang version nelitum aphan thang address pati ave nelitum lapusi nelitum keklem dun nang, non ta nanghang ave keklem dun nang. Lasi labangso corona, COVID-19 a-duty keklem ta nelitum aphan dress nangpi nangji pu nelitum chohanglo. Lapen nelitum aphan nongnam ladak pen ta nangpi nangji pu nelitum chohanglo. Lapen ASA atum jongsi mane lason corona keso pen dokok, chikjang dokok pu tangte nelitum aphan akejoi pen si nanglang nangji, lapen 10,000 tangka nelitum aphan nangpi nangji. Nanglitum ko-anlo bainong ke, nanglitum kehang ateng? 21, 21,000 nelitum bainong kehang. Lasi labangso tangka nelitum. Council pen sitame nangpi pon un nelitum aphan. CM PM atum sitame nanglang pon un sitame nelitum aphan nanglang pon dei. ASA aphan nelitum aphan nanglang pon pon dei, nanglang pon pon dei. Lapusi nelitum aning aduk dopik kejanglo. Labangso tangka pen ajok nelitum keklem kedam aling sitame nelitum aphan thangta ahisap ave jalo. Lapen nelitum lo chojok un sitame incentive komat nang sitame nelitum form ave nelitum. Xerox kuri nanglo batai batai ningkan ningkan sitame xerox kuri lo ason. Pin na form nelitum ave. Oh, lalo, methang tangka ko-an chevar nangji, la-an si nelitum lalo cheto chojok long nelitum. Lapuson. Lasi nanglitum ta, kechingting atum ta nangpale pon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency arlo Vosaru Rongpi arong amekar Tanu Rongphar keso kepangji chiklo jon 6 an dotanglo. Alanglitum Diphu Medical College and Hospital, Jorhat lapen Dimapur along sitame keso chelangdamlo. Bonta kemeji angthek abang thekponlongledetlo. Laso keso kechelangbom ahut alanglitum longle phelang lapen kachopangreng ason do-an sitame alanglitum chejor thailo. Labangso se kechelangbom ahut sitame donrap atum sitame cherap chetodunlo. Bonsitame non abangke alanglitum kedukdet ajok se kechelangji aphan alanglitum isi thedung chetongpon nangkoklo. Lasi kanghon kangjinso pen local MAC Richard Tokbi lapen Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang lapen Bokajan MLA Doctor Momin atum pen nangrapvek tha pusi alang Tanu Rongphar achor Mirina Rongpipi pen kachiningri padopon. Komane abangphu aning keme pen jongsi kerapji ning hangli putangte contact number 6901089611 along humri iknon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Neli men Mirina Rongpipi. Mirina Rongpipi di. Kethan ikji ma? Neli Tanu Rongphar. Tanu Rongphar di. Nangli ke so arni dingpiklo ke di? Nangli ding, oh, no. Mane, lapu nangli pokrak dak pen amatsi keduk, kethak lapen kecho-un anta kasiksak duk ikkoklo. Alang alang sa. So kita do ya ni sini di, nangputa. Pemara, oke ni ham sila ni na daw. Lasi laso kethakji aphan. Sorkar pen. Sere hai nangpi. Te, pusi kachiningri iklo. Oh. Lahei, nangli kecho-un pen chenglok tame kasiksak dukpiklo ke. Nangli chor itum ta cholonglo de, chor itum ta cholonglo. Cho hai hede. Kecho kecho tung ya jata humi tame. Lasi local MAC aphan pen Doctor Tuliram Ronghang lapen Doctor Momin aphan nanglitum nangrapdun asonte labangso rakdak, aphek rakdak po puthot kachethap thuji aphan nanglitum kerap pachohang iklo. Alang. Rap tete. Nanglitum achoro party ko. Ko jalo ke. To, chorolo tangte. Non kevangji KAAC MAC kilik along Dhansiri constituency along pen songve mate independent pen karjapdunji abangphu Aldrin Pator Dhansiri constituency angkang along vote kachohang pon amei padoponbom ason thakthaksi Theripo niphai 28 arni Dhansiri constituency Jidingpul Dhansiri PS angkang along Jidingpul arong along sitame mei pamanpon. Lapen labangso havar arat atum kacheleng atovar kehingno theklongsi Aldrin Pator methang jongjung akhi adat pen sitame kalvar selam pipon. আমাৰ ইয়াত গিডিংপুলত অহা, এইটো আমাৰ গিডিংপুলত এৰিয়া অহা কাৰণটো এনেকৈ আপোনাৰবিলাক অসুবিধাৰ কাৰণে আমি নিজে গম পাইছে। এই জেগাটো মই অহাই নাই, প্ৰথম ফাৰ্ষ্ট আজি আহিছে, প্ৰথম আজি মই আহিছে ইয়াত। আমাৰ ইয়াত ধনচুৰি, এই হেৰি আমাৰ ইয়াত EMO আছে, কুদি ডিপুচা, সেইটো আপোনাহঁতক একো সুবিধা দিব পৰা নাই, হয়নে নহয়? ইয়াত ডেভেলপ হ'ব লাগে, ৰাস্তা ভাল হ'ব লাগে, পানী সুবিধা হ'ব লাগে, কাৰেণ্ট সুবিধা হ'ব পাৰে। এইটো গাঁৱত যে এতিয়া 46 হাউচ আছে, এতিয়া কিমান আমাৰ ইয়াত হেৰি হৈছে, বছৰ হৈছে, দিন হৈছে, পৰাণ হৈছে, এইটো আপোনাৰবিলাক এতিয়া বুঢ়া বুঢ়ী হৈ গ'ল, হয়নে নহয়? এতিয়ালৈকে আপোনাৰবিলাকৰ কাৰণে, এতিয়ালৈকে আপোনালোকৰ কাৰণে ইয়াত প্ৰদীপ ডিপুচা EM একো চাবলৈ দিয়াই নাই, অহাও নাই। তে ইলেকশ্যন টাইমতে আহিব, ভাল ভাল ভাষণ মাৰিব, আমাক ভোট দিয়ক, জিকাওক, পানী দিম, ৰাস্তা দিম, স্কুল দিম, চব ইয়াত কি দিছে, মানুহ কোনে আমাক সহায় কৰিছে, সেই মানুহক আপোনাৰবিলাক চাব। এতিয়া নিজৰ এই ভোটটো, এটা কাৰ্ডৰ IDটো, সেইটো ডাঙৰ। সেইটো ভোটটো আপোনাৰবিলাক নষ্ট নকৰিব। BJP হওক আমিও ভোট দিছে, কংগ্ৰেছৰ আমিও ভোট দিছে, ASDC হওক আমি দিছে, কিন্তু আমি জিকাই পেলাই সিহঁতক আমি কি লাভ পাইছে? একো পাতৰ। আপোনাৰ পৰা মোৰ এতিয়া কেণ্ডিডেট বৰ্তমান এতিয়া মই ধনচিৰিৰ পৰা খেলিব। এতিয়া মোৰ নাম হ'ল এলড্ৰেন পাতৰ, হা। আপোনাৰবিলাক সকলোৱে এতিয়া নামটো মনত ৰাখিব, এতিয়া নাপাহৰিব পাছত। যেতিয়া মই ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট হৈ খাৰা হ'ব, যেতিয়া চিম্বল হ'ব, এই সময় আকৌ মই আপোনাক মই জনাম যে সেই চিম্বলত ইলেকশ্যন দি পেলাই তাক জিকাব লাগে। আমুক এইটো কাৰ্বি ASDC ruling 14 বছৰ, 15 বছৰ ৰুলিং চলা তক আমি ইয়াতে থাকা। এই কেনে পৰা আমাৰ কাৰ্বি হওক, ডিমাচা হওক, চবে টিপু টিপি বহুত কাৰ্বি EM, CM হোৱা বি আছে, ডিমাচা বি আছে। না, কাৰ্বি ডিমাচাটো একেলগে যাই আছে। হ'লেও কোনো হোৱা নাই। না, এইটো পৰা নোচোৱা পৰাহে আৰু এইটো ভিতৰতে আকৌ জন্ম হোৱাবিলাক আমাৰ ল'ৰা এতিয়া আমাৰ ছাৰ, না, এইটো বুলি অলপ কৰি কিনে তাই এতিয়া টাইম লৈছে, তাৰ দিমাগ যে আহিছে না, এইটো অ, তাই বি চাই আছে, ইমান দিন হ'লে বি আমাৰ কাৰ্বি হওক, ডিমাচা হওক, নিজে তাতকৈ বি ছোৱালী কোন যাব, আদিবাসী হওক, নেপালী হওক, কোনো চোৱা নাই। আমি চাম বুলি কৈ কিনে এতিয়া এইটো ছাৰ কি Theripo niphai 28, lakha 26 Duarbagori MAC constituency parlopon angkang Kaziranga District KSA lapen Doramara Branch KSA chelangpet pen pherangke amei ingnipon. Kedamtang Theripo niphai 25 arni KSA mate Karbi Student Union Deithor aro atum pen Dolamara KSA atum aphan nongno kejo alam aphuthaksi alanglitum pen lamvoi pipon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Akli neli ako pudam duji labangke Duarbagori a chairman lo, kopulo puji, Sarkoi Rongphar VDC chairman. Alangli kaningje de dak provincialize lam, high school provincialize lam. Alang kaningje lapu inlo, percentage avedet pusi provincialize un-edet. Alangli parphang kya. Kopi pulo lake. Percentage avedet pulote. Percentage me nangji pulo tangte, isu, osomar thek nangji pulo tangte, lake kevan nangji, mesen a teacher nangji. Mesen a teacher do nangji pute, mesen a dorma do nangji. Anong, bainong do nangji, mesen a bainong do nangji. Tangte mesen a bainong pipe pulo tangte, konatsi mesen a teacher kelongpo. Mesen a teacher ave pulote konat a student si ketheklang. Aphrangsi mesen a teacher alangli vantha. Alangli vannoi. Ante ladak school 100 by 100, 100% si pass lappo. 90% ke first division dampo, 10% ni second division dampo, third division ta avedeji, alangli pisi mathalo. Alangli aphrangsi abangke vannoi, van nang, vannoi, mesen a master vannoi ante dak school abangke first division saidepo, pu abangsi ningthe damlo. Pini alangli laso provincialize un-e percentage ave pu alangli kaningje along tin mar parphang ke. Pilo percentage ave. Aphrangsi government dak mesen mesen a master dak nang appointment noi. Pini TET pen kepass dolo Dolamara along ta. Halatum aphan appointment ta da. Na appointment ra hala Clinton atum son son ke thekser sara master lo Don Bosco alongsi kecharlilo. Lapen alang dak pen pass det aphi science pen pass si alangli pini Don Bosco alongsi kachoklem dolo. Hadak part time job alang hadak si choklem dolo. Hadak teaching. Tangte halason pharvan det sonte dak pini laso high school along pini thekthedetji ma laso osomar atum. Lasi alanglitum aphan pulo choningrilo, je neli kachoningri MAC Richard Tokbi lapen CEM Tuliram Ronghang alangli kam keklem mepik, alangli ke thekser amonit apotsi alangli non atip abangke provincialize vanpo lapen percentage avedet pu alam abangke ningjedetlo pusi ningthelo. Neli la-an si. Thu Lumding Road a KSA lo nelitum ke. Apotsi haladak a through pensi kedamtang an nelitum chesonglo. But non abangke, non major problem nelitum along abangke lahenlo je, tovar nangbonailo, Thong Nokbe tan statue nangbonailo, mesen alam lo lake. Chorolo. Itum Duarbagori MAC aphan. Lapen ke Jambili Thon ta nangbonailo, choro parpiklo. But non itum along abangke kavenai abangke je dak keduk kelak arat kepho nangkok abangke nelitum along college ekta ave. Dei, college ekta ave na higher secondary ave. Labang nelitum kenangsotlo. Athe daksi population ke-ongnei dimlo. Kadokave Duarbagori chot kalilo, lake Bokajan LA atum anta chinilo, Duarbagori along. Duarbagori along henlo, Dolamara henlo population ke-ongnei dim. Tangte ladak ke ison dak avarsai nangpi thekthedetlo ma. Labanglo. Lapen ke bank alam. Bank alam ta kipu onglo. Itum memorandum thondamlo. MLA aphan ta thondamlo. Plus Richard Tokbi aphan ta thondamlo. But alangtum ta klembomlo. Under process, under process pusi nangthanbomlo he. Chunpo mene. Dei, chunpo, chunpo, puvoiphit seme, nonsi kenangji apor ke alangtum tongthekthedetlo mene, but paprapji noi pu abangsi nelitum ke alangtum aphan choningripo. Lapen ke isi alam, ilitum arlok along VDC chairman ningjelo, VDC chairman ningjelo, KSA atum nangpupedet sitame Borbheta a hospital ke dak nangsipo pu. Ahem along pi apotsi calling bell kebilo. Ahem along calling bell kebi ke monit vangpo pulote dak berpo, ansi chiniji dei. je monit vanglo puke. Son thakthak si netum ta pacheng nangkoklo. Phak ok ahan tunlo, ok han tunlo pute ingvui dunde pinlo te rak phak po sek hak po don atum. Labang chini nangpo. Non son son KSU atum hai abang netum aphan lam nangdin tap, nangkarbok tap, je KSU atum kachepatirpi ponsi, keklem chokche angkur ave pholong ave, therak meme lo tangho, ning duk lo tangho pu Gautam Terang aningje ke chokche lo ke. Alang ke dak asor lo, dak asor lo, Dolamara asor lo, Bijuli asor, lapen ke Deithor mata arong lo, Dolamara ta arong lo, Duarbagori arlo sivet abeng ke chingtip alam ta ningje mati di. Abeng ke chingtip alam noi netum abeng si nangtip rong lo. Alangtum ke sorkar along si nidun tan lo lagi. Athe alangtum aphan ke kipu aling lo, ruling party atum. Oh, MAC kipu aling lo, lason klem oide, lason klem oide, ta klempo latum ke. Lapen a-fund longpo, lapen ke program kebi tin ta, alangtum ke ong muchotpo, nelitum abang ko muchotpo. People lo nelitum ke opposition.